Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah anŭn hmâo hrơi anai mơi bưp dua mơi ayŏng ih tha ñu ban. Tơlơi yơh tơlơi ră anai anŭn tui ih ƀuh anai wa ñu kâo kiăng tơña ih biă mơ̆n hrơi brơi blem dih yơh. Tơña pơ ta ră tơlơi, ta ră pơdah kơ bruă tơlơi soh sat ñu tăm lĕ hiư̆m pă lĕ lu mơnuih hil nač mưč kơ ta. Đa lĕ ƀing gih dŏ ƀơi Thái gih anăm ngă ôh, anăm pơhiăp ôh, gih truh pơ Mi tui či hiăp hiăp. Dŏ ƀơi Thái ƀing gih ƀu dưi dah ôh. Anŭn yơh, hiư̆m pă tui ih ƀuh anŭn wa ñu, tơlơi anai lĕ. Tŏ anai snei wa ñu. Tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo hŏ, kâo ƀu thâo ôh arăng ƀuh, kâo kăn thâo lĕ arăng thâo. Tơdah ih truh pơ Mi, kơ nao ih čang ngă, jing mâo mâo bruă ih lŏ dưi ngă ôh. Kơ tŭ yua tơ anai yơh. Ih gao leh, nước trôi qua cầu leh yua leh. Tơ anai yơh, ih khăm hưn. Tơ anai ih khăm čih ƀa kâo, tơ anai yơh, ya tơlơi mâo, tơ anai yơh, ñu mâo ih noh. Snăn yơh, ih khăm hưn yơh. Ƀiădah lĕ, ƀơi phung drei lĕ, tơdah lĕ ih ngă lăn, si ñu laĭ lĕ. Tơ anăp ih anăp kâo ih, tơ blŭ dŏ, hrơi anŭn drei bi grăng kơđi lah, drei blŭ kơđi dŏ, laĭ lĕ dŏ ih kơi dŏ mơ̆ kur lah. Mă Đoan kơ? Mă Đoan. Dai đeh drei anŭn, ƀuh yơh. Si ngă ñu laĭ dŏ, ayŏng anŭn ñu laĭ yơh. Yua kơ hiăp anai yơh ñu laĭ. Mơ̆ng ih hiăp anai yơh ñu laĭ arăng mă. Kâo laĭ kâo ka hiăp ôh năm 2018, ih kuing ka mă lĕ kâo. Mă lĕ kâo. 181 người hmei kâo laĭ dŏ pơ sở di trú IDC. Tlâo thŭn kâo laĭ. Si ngă, hlơi hiăp, kriăp thâo lŏ blŭ. Thâo blŭ či. Ñu mâo thâo ôh dŏ kâo laĭ hiệp ước năm 51 anŭn Thái ñu mâo ký ôh, ñu mâo văn phòng, ñu mâo ký ôh dŏ trại tị nạn, anŭn ñu mâo quyền mă. Anŭn yơh. Ñu mă ƀôdah ñu kăn dŏ ngă anai dih lĕ, ñu djă krơ̆ng brơi. Djă kơ prăk či. Leh ñu djă krơ̆ng leh dah. Tơdun ai nao tui anŭn ñu ba wĭt, mâo kăn trục xuất leh dah čang wĭt ñu brơi wĭt. Dah lah. Snăn mơ̆ dŏ anai dih ñu čuai. Ƀiădah dah ngă ih dih lĕ jih jang bruă lĕ, tui si kâo ƀuh, tui si kâo thâo, tơdah ih mâo mâo hưn ôh. Ih mâo mâo mơdah ôh, ih mâo mâo lač ôh, mâo mâo pô thâo ôh mơtam yơh. Sĕ si hrơi anai anai, kâo mă laĭ anŭn hŏ. Djuai ana drei dŏ huĭ dua čô. Jing tương tự hŏng mơnuih arăng mă mơdih yơh. Hơi kuing anai yơh. Yơh. Snăn hrơi anai dua čô, arăng mơdah leh rup gơ̆, gơ̆ thâo leh jing lah. Arăng mra mă anŭn. Dah ih mâo hưn ôh, tơdah ih mâo mđĭ ôh, dah ih mâo lač ôh bơm gih dih luč, ti anôk ih kơ̆ng. Ti anôk lah. Snăn lah. Snăn ih jih jang tơlơi anŭn ih khăm ngă ih ñu. Yơh, yơh. Tui si kâo. Hlâo dêh arăng mă mơ̆. Hlâo dêh arăng mă mơ̆, hlâo dêh ih djai mơ̆n sĕ si kâo blŭ anai, mă anai ih blŭ mdei mơ̆ng čar Mi lah. Yua leh kâo lač dah kâo mdei anŭn kăn kơnuk kơna lui kâo leh. Tơdah kâo mdei mơ̆ kâo lač yua leh, ih brơi kâo mdei jăk leh, ƀiădah lĕ prăk sang kâo hlơi tla brơi kâo leh. Prăk ih teh kâo hlơi brơi kâo leh. Dah ih brơi anŭn kâo kriăp, ih kâo mdei. Ƀiădah dah ih mâo brơi ôh, kâo nao mă bruă ih jing, ih ƀuh yơh. Kâo nao mă bruă ih anih pơih mơtam ih arăng mă ƀơi kâo. Tlĕ kâo, ti anôk kâo nao, rơđon lŏng, snăn lŏ ñu. Snăn ih jih jang, drei đăm hmư̆ tơlơi arăng ôh. Drei kơ ngă, kơ nao, tui si kâo anŭn. Wăt tơdah ñu lač snei tŭ, snăn tŭ, sdih tŭ, drei mâo huĭ ôh. Bruă ñu anai. Sĭt ñu pia drei jing mơnuih kơđi čar, drei khăm hưn yơh. Ñu ƀu huĭ tŭ, ñu ƀu mdjiê tŭ, čŏk mâo huĭ. Jing lĕ, tơdah ih huĭ hŏ, tơmô hŏ. Ih huĭ yơh, ih mdei yơh, sĕ ñu lač yơh. Leh ih mdei, si ngă. Ñu mă ih, ñu pap mă hĕ, dŭm dŏ klei ih ngă, ñu pap mă lah, ñu khăp kuai mă lah, yơh mă. Ih khăm ngă. Leh ih ngă lĕ lĕ, aduôn ai ñu ƀuh kơ klei ih đấu tranh. Dŏ ih. Klei ih čang, klei ih ur, klei ih hưn, klei ih mdah arăng ăl kơ ih. Snăn arăng ba vấn đề anŭn trên trường quốc tế, arăng srăng can thiệp, arăng srăng tŏng tlaih ih. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Snăn sa anŭn dua sĕ si ih lač anŭn truh ti Mi dih ngă. Truh pơ Mi, hơdôm ôh mơnuih ngă ti Mi, drei ƀuh. Drei lač sĕ si dŏ sa čô hŏ, dŏ mơ̆ng dai drei anai arăng mă leh kuing mơ̆ng dap hŏ. Mâo mơ̆ diñu lên tiếng, mâo mơ̆ diñu sĕ si góp ý, jih jang bruă, hrĕ kơ UN Thái Lan mâo dah ti čar Mi jăk hĭn. Ƀuh mơ̆ diñu lên tiếng, drei ƀuh jih Yuan kơ ƀuh nao. Anŭn snăn lah. Snăn yơh, jih jang klei anŭn drei ƀuh anŭn, ih ênguôt snăk djuai ana drei. Snăn đơ kâo lĕ, kâo kăn lĕ lač kâo čŏng tăng. Kâo mlŏk kơdŭn ôh yơh. Kâo mdah yơh, mdah yơh. Jih năng yơh. Tơi đao tơi, dŭm anŭn yơh. Kâo yua yơh ngă, tơdah kâo mdei anŭn, Yuan klin kăn rông kâo. Sĕ si ih khăng lač ƀuh yơh. Sĕ sang anŭn ƀuh ñu lač lui truh ti Mi yơh dŏ čang ngă djŏ leh. Ƀiădah sĕ sang leh ih truh ti Mi dih leh sang arăng ngă, jăk leh siam ih nao ruh tôl rah, ih nao puč kơmeh rah, arăng breo lah. Snăn yơh, jih jang ih khăm ngă. Leh ih ngă arăng ƀuh sự nguy hiểm, nguy hiểm kơ ih arăng bảo vệ ih sĕ aga. Leh anŭn ih dưi tlaih, dŭm anŭn yơh. Snăn tui si kâo ƀuh. Bơni ih lu leh bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang ih hmư̆ leh tui ayŏng ih Thanh Iban tơlơi yet lĕ. Anai ñu mơi dŏ ƀơi anih anai, anai mơ̆ng màn hình anai ƀu hmâo ƀiă ôh, Yuan hil kơ mơi mơ̆. Pơ dŭm ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga tơl ƀing ngă kơnŏ Yuan ñu hil mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh ling ngă kơnŏ Yuan pơ Việt Nam dih, rai pơ Thái ƀing ñu ngă kơnŏ mơ̆ dah. Tơ hil tơ mưč kơ mơi mơ̆. Samơ̆ mơi tơlơi anŭn lĕ mơi hmâo lăng kơ ñu ôh mĕt wa. Yua dah mơi ngă bruă ƀu djơ̆ ngă brơi kơ ñu ôh yơh. Ta ngă kơ ană ƀôn sang ta pô, ngă kơ ta pô blung hlâo, ngă kơ ană ƀôn sang. Ta đuaĭ tui ih mơ̆ng Dak Lak kâo gah Gia Lai ih. Kâo đuaĭ mơ̆ng Gia Lai tui dih kâo kăn thâo lĕ ñu pơthai anai hiư̆m bruă kơt ñu ngă. Kâo kăn pô bưp ñu mơ̆n. Samơ̆ rai pơ anai lĕ ñu lĕ anŭn ảnh hưởng ñu. Či thâo ảnh hưởng. Tui kâo krư̆ pơ anih Nam Hà dih krư̆ Phú Yên ảnh hưởng ñu mơ̆n. Krư̆ 2008, 2004 dih hă. Tui kâo ƀu hmâo ảnh hưởng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi mơtă mơtăn ƀing ngă kơnuk Yuan. Dŏ ƀơi anih čar Thái anai, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam. Brơi tơ ih răng tơlơi blŭ tơ ih. Anăm brơi mơi thâo anăn ih, rup ih. Huĭ dah tŭng pham ta pơkŏn. Laih dơ̆ng arăng či yap lĕ ih. Djai tơ mơi ih, sat ană čô ană biă ih yơh. Ƀuah ih mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi dlê anai lĕ abih bang bruă mơi ngă. Hmâo pơkai kơjăp mơi ngă. Dah ƀu hmâo tơkai kơjăp mơi ƀu dưi ngă ôh. Či mơi tơkai kơjăp mơi, tơkai kơjăp mơi tơlơi mơnuih či kơ pô phun pô lŏn. Anŭn yơh tơlơi dưi kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng ră anai ta tơlơi mơi hmư̆ ră anai lăng, anăp anai lĕ ƀing mơ̆ng pơlih mơ̆ng Việt Nam rai, rai pơ Thái anai. Hmâo pă čô ƀing mục sư, Gia Lai dua čô, Dak Lak dua čô. Ñu kiăng rai tôm ayŏng adơi ƀôn sang ta pơ Thái anai. Samơ̆ tơlơi ñu tôm anŭn mục đích ta ka ƀu thâo hiư̆m pă. Ñu rai tôm anŭn lĕ ñu kiăng plư hă. Ƀôdah ñu kiăng lợi dụng ta hă. Ƀu kiăng bruă gơ̆t ngă, kiăng tlĕ mă hă, kiăng tlĕ mă, mơi kăn thâo lĕ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn dah ñu tlĕ mă ñu rai mơnuih lu ñu hmâo quyền mă ôh. Kơnơ̆ng ñu rai plư, sa, tui hlâo dih anŭn, rai lăn lơ̆m. Ñu rai kơnơ̆ng ñu plư, dah ñu djru prăk ñu lĕ. Laih anŭn, hmâo mơ̆ng ñu rai, hmâo mơ̆ lu mơnuih glĕ. Glĕ dah mơ̆ng hiăp ñu, Yuan pia ƀing ñu người nhẹ dạ cả tin anŭn. Ƀing Yuan yua bắt nhầm hơn bỏ sót anŭn kơ rai. Tui anŭn yơh, mĕt wa. Anăm pơmĭn ôh ană tring ƀôn sang ƀing rai pơ Thái anŭn lĕ ƀing đuaĭ arăng ngă krư̆ hmâo ôh. Rai dah dŏ pơrmô anai. Rai kiăng nao pơ Mi anai. Anŭn yơh. Ñu ƀuh tơlơi tơnap ñu tơña đơ glĕ. Anŭn mơi mơtă abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Ƀing ih mưn tơlơi kơnap kah kơ thâo đuaĭ. Ƀing ih anăm hmâo tơlơi kơnap ôh kơ anăm rai ôh. Ƀing rai ƀu mưn tơlơi tơnap anai rai pơ anai lĕ. Đa lui hmâo pơ sang rơngot kơ mŏ ñu glĕ mơ̆n. Đa lĕ hning kơ ană ñu glĕ mơ̆n. Tui anŭn lu tơlơi mĭn mơnuih ta. Sĭt thâo jing. Sĭt thâo jing. Anŭn tơlơi abih bang bruă anŭn, bruă đĭ čar thâo ngơr ôh. Ƀu rơbŏk. Ñu ƀu thâo rơbŏk hăng pô phao ñu thâo ruah ôh. Hmâo djơ̆ ñu rơka yơh. Ih rai pơ Thái ih lĕ ih hmâo ngă bruă đĭ čar tơ mơ̆n. Ih glĕ pơ sang arăng yap ih mơnuih khủng bố mơ̆n lah. Arăng yap ih mơnuih phá rối, laih dơ̆ng mơnuih sổ đen mơ̆n ñu yap, cộng sản ñu yap ih. Hmâo lui ôh. Hrơi anai mă hrơi adih ñu mă mơ̆n. Anŭn kâo ră tơlơi kơ lĕ dơ̆ng, thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2002. Ƀing ayŏng adơi ta ƀôn sang Dega dŏ anih Campuchia dih. Hơklah kơ lĕ hồi hương. Hơklah arăng pia pơ Mi dih. Hiư̆m pă ƀing hồi hương anŭn. Truh ră anai pơkŏk ôh dih. Kơnuk kơna Yuan ñu djru. Anŭn yơh. Anŭn ră anai hă anai ta ƀuh tơ mơ̆ Yuan lĕ jing tơlơi mơneč ñu hơđăp anai yơh ta hmâo ƀai brô ta. Kơnơ̆ng anăm plư kơ ană ƀôn sang Dega ta yơh ƀôn sang. Tui kơ mơi pô mơi tha laih. Tui kơ anai ƀiă truh 50 thŭn mơ̆n. Wai anăm sĕ mơ̆n. Mơi hrăp laih, mơi ƀuh laih, ană ƀlŏr. Ƀĭ laih, djăp jang laih. Anŭn anai dŏ pơ Mi dih, wơ̆t pơ dŏ pơ Thái, brơi sa ai, sa pran sui, phŏng tơlơi soh Yuan čang čê đa tip anai. Anăm lĕ ôh, ƀuh bruă anŭn bruă arăng lah, ƀu djơ̆ bruă kâo ƀu djơ̆ ôh. Abih bang bruă ta sem đôč yơh, čang čê đa hơdip. Tơ ih tha lĕ ih kiăng ngă dơ̆ng ƀu dưi dơ̆ng tah. Mơ̆ng ih dưi ñrăng pral anai, mơ̆ng ih thâo rơbat hyu anai. Mơ̆ng ih thâo ƀơ̆ng huă anai, mơ̆ng ih thâo ƀơ̆ng tlâo, mơ̆ng ih dưi ngă. Tơ ih lĕ ih tŏ gê lĕ pran ih hiăp ƀu truh, lĕ hiăp ƀu đah lĕ anŭn, tơlơi anai ih kiăng ngă ƀu dưi dơ̆ng tah. Yơh lĕ tui ôm, lĕ tui gam anŭn mơ̆n wa. Snăn kâo čang ih mơ̆ ƀiă ih wa yơh. Ñu lač kơ drei pirat tŭ, pirai tŭ si ñu čang lač. Anŭn yơh, bruă ñu. Yôm dun ai dih ƀuh yơh. Liên Hiệp Quốc arăng lač mơ̆. Ang ih kâo anai kơnơ̆ng drei ur snei lĕ ñu lač pirat ƀuh yơh. Ƀing phung djă AR-15 năm nah anai ka ñu lač mơ̆. Mơnuih pô lăn ñu lač ƀuh yơh. Ñu mă ih kuing dih msĕ mă dun ai si dun ai lač. Mơnuih pô lăn djŏ pirat ôh, ƀuh yơh. Leh anăn bằng chứng ih, ih ka ƀuh ñu anŭn vô căn cứ, ƀu djŏ ôh, leh tĕ, kơ snei dih mơ̆. Dŏ ih phôk ƀuôn krông anŭn, leh ih ba ƀuôn yă anŭn. Dŏ ih dlê mă leh, lač gơ̆ yơh, ih ƀuh yơh. Si thâo jih. Snăn yơh, jih jang dŏ anŭn, drei đăm huĭ ôh wa ñu. Leh anŭn drei khuyên phung ayŏng amai adơi msĕ mơ̆. Đăm bi dlao bi wač ôh, sa ai hrăm bĭt. Drei bi hưn yơh. Leh anŭn arăng thâo. Leh arăng thâo arăng mkra. Leh arăng mkra, drei srăng mă wĭt lăn ala djuh drei. Tui anŭn yơh. Ñu mơ̆ djŏ lăn ñu ôh ti Hà Nội dih. Ih ƀuh yơh. Ang sĕ sơkŏlĕ mrŏ anai, drei lĕ ñu lač khủng bố. Si thâo khủng bố drei mơnuih pô lăn arăng lač. Djă AR-15 năm nah ka arăng lač mơ̆, stu čô brei ƀu wĭt arăng lač ƀuh yơh. Snăn jih jang dŏ anŭn brei drei thâo, brei drei thâo săng. Brei drei ƀuh msĕ snăn. Čang bi drei sa ai hrăm bĭt, čang bi drei jhŏng, snăn wa. Mông anai, jing mông ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing bơni abih bang ta ih, hmâo kơsem lăng ră ruai dŏ ayŏng adơi kơmơi anai, tơlơi mơi pơhiăp lĕ ƀu djơ̆ mưč kơ ană ƀuôn sang Dêga ôh. Ră anai mơi pơhiăp pơđung mưč ƀing Yuan klin rŏh. Laih dơ̆ng pô hlơi ngă bruă kơ ană Yuan ƀing anŭn ñu mơi mưč. Hlơi ƀu thâo mă bruă anŭn dŏ kret kơ, hmư̆ lĕ thâo hmư̆, ƀu thâo hmư̆ lĕ dŏ kret kơ. Ƀu djơ̆ mơi pơdah pơdah tơ ñu ôh, mơi pơdah ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, dah tar ƀar lŏn ala anai. Có thể ƀing ih mưč kơ mơi lĕ mơi hiăp tơlơi Jrai anai ƀu thâo ôh, arăng ƀu thâo lĕ. Samơ̆ hmâo ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ hội đồng dih arăng pơblang pơtlĕ pơhiăp ƀing hmâo mơ̆. Tơlơi Yuan hmâo, tơlơi Yuan hmâo, djăp djang yơh. Đăm ih mưč ôh. Bơni ƀuôn sang khăp ing.